Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Nachdem de Schnipser ausgschnipst is, könne mer uns, glaub ich, allmählich ach mol so e bissel in des Gebiet vortigern. Stay the hell out. Die hän ach nie en neie Spruch parat, die Type. Dann könne mer bei dere Gelegenheit ach gleich mol des hier wieder wegmache, dann bleibt uns diese blöde Markierung erspart. Awwer ja, nett hän se sich hier eigericht. Sieht richtig heimisch aus. Do steht so Nettes druff. Fuck off and die. Des is mol was Neues. Find ich nett. Find ich nett, so was. Un dann schaue mer mol, wie's do aussieht. 40 Gestalte hämmer ja noch vor uns. This is our camp. Mol gucke, wie lang noch. Ah, do liegt noch so e halbes Hähnche von Nero. Do hat immerhin e Medikit bei sich. Na, immerhin. Stay the hell out. Ja, des kenne mer. Reizend, ganz bezaubernd. Den Architekt von dene Type würd ich mol ganz gern kennelerne. Die so was Wunderschönes hier zusammezimmern. Ah, do hämmer doch gleich mol Polizeiwache noch. Könne mer bei dere Gelegenheit gleich nochmol de Molly nei baschtle. Un dann wolle mer doch mol gucke, ne? Die scheinen sich wohl im alte Nero-Kontrollpunkt verbarrikadiert zu hawwe. De Sniper is weg. Nero-Lager. Mal sehen, was sich in der MME so verbirgt. Ja, dann könne mer nämlich gleich zwee Sache verbinne. Das Ende der Welt un Hinterhalt-Campjäger. Find ich ausgezeichnet. Awwer des is meiner Meinung nach ach wirklich nur logisch. Upsi. So rum. Na, was machst dann du? Okay, dann hab ich durch de Zaun abgeknallt. Ups, un die knallen mich durch de Zaun ab. Oh ja, do is so en Fettsack. Warte, Fettsack kriegen mer mit de Rohrbombe gecasht. Viel Spaß damit, Fettsack. Ups. Ui. Gott, wieder e Gestalt weg. Okay. Okay, boah, des sin gleich zwee Speckmänner. Boah, en Flammewerfer-Typ ach noch. Warte mol. Autsch, hör uff. Sausack. Frau wieder weg. Oh, do kommt Freaker. Wat? Rums, do ging die Pfeife los. Mir machen gleich noch e paar Rohrbombe. Okay, mehr gehn nimmi. Oh, leck, do kommt gleich e ganzi verschisseni Horde a. Schnell en Verband. Okay. Rohrbombe bitte. Ich wollt eigentlich e Rohrbombe, awwer okay. Oh oh. Was das? Mehr habt ihr nicht drauf? Ja. Verstanden. Oh, leck. Das nächste Mal, wenn ihr jemanden überfallen wollt, dann passt auf, wen ihr euch aussucht. Oh, Scheiße, das sind mehrere. Ob sie hier irgendwo einen Bunker haben. Okay, das sind mehrere Freaker. Fuck. Oh, heil dich! Okay, mit dem Ding kann ich doch nix reiße. Na, okay. Hoch mit dir. Okay. Was jetzt agewichtelt kommt, wird niedergemacht. Gut. Sollen sie sich meinetwege hochstapeln. Die kommen doch net hoch, dafür sind die einfach zu dumm. Gut. Mir soll's recht sei. Viel Spaß, Jungs. Kabum. Okay. Das Sniper kann ich bei der Gelegenheit gleich mal plündern mit zwee Lumpe. Da, bitteschön, der is noch bei euch. Bumm. Und der Rescht, den schnabuliere mer uns mal so rein, ne? Das klang doch mal noch Aufräumkommando. Ja, bei der Gelegenheit könne mer gleich noch das Ding hier runner. Ja, komm. Die schnappe mer uns auch gleich nochmal bei der Gelegenheit. Inklusive Ohr. Ja, also irgende Horde scheint da wohl unterwegs gewese zu sei, wenn's auch nur klenni war. Okay. Nett. Dann haben die Freaker de Großteil von unserer Ärwet gemacht, indem se die ganze Bandite abgemurkst hän. Find ich gut. Find ich echt gut. Wir gucken uns kräftig um. Wir hatten ja das Glück, jetzt nochmal hier. Ah. Da sin mer gleich beim Bunker. Perfekt, ne? Und sobald mer wieder owwe sin, tät ich doch glatt sage, mir gucken uns do nochmal ordentlich um. Machen nochmal den Nero-Kontrollpunkt richtig. Da hämmer gleich zwee schöne Sache miteinander verbunde. Ein Plündererlager weniger. Und Nero-Kontrollstation weniger. Das is doch perfekt, oder? Hier noch Zeug zum Absammeln. Ja, nur das Rezept, was mer do dann kriechen. Hey, wie praktisch. Eine Karte. Jede Menge Markierungen. Sehr schön. Okay, zu 94 Prozent. Spruce Lake Hinterhalt Camp, Wizard Island gibt 1100 Vertraue. 64 Prozent Hinterhaltjäger. Jetzt nicht mehr. Okay, und anscheinend hab ich e Rezept kriegt. Buh. Na, nein, hoch, hoch, hoch. So. Dann sammle mer das Zeug nochmal ab. Wir holen uns, wo lag dann das Benzin rum? Hab ich noch Benzin gehabt? Wo liegt dann verflixt nochmal jetzt das Benzin? Na egal, do sin auch nochmal e paar gute Sache zum Abstaube. Hab ich's do? Liegt's do zufällig? Nee. Do liegt aber noch Desinfektionsmittel. Sehr seltsam. Dann halt net. Dann hole mer uns doch hier das Kerosin. Und die Schachtel mit Nächle. Halt mol de Gaul a, do könne mer jetzt nämlich noch e paar, ja, zumindest en Molly nochmal herstelle. Do gibt's auch nochmal Zeug zum Abhole direkt. Desinfektionsmittel noch einmal. Moment, do hab ich irgendeinen Tote vergesse. Hier. Der hat noch en Lumpe bei sich. Der Benzingenerator is net hier, aber wenn mer jetzt schon mal hier sin, könne mer hier gleich die Lautsprecher wegmache. Joink. Das mache mer nämlich doch sofort. Ja, do is auch nochmal einer. Mir gucken zusätzlich nochmal, ob mer hier noch was finden. Das sieht net aus, als wär hier was. Do sieht's mer schon noch aus. Ja. Do hab ich richtig gesehe. Ansunschte, bei denne hängt kenner dra, bei dem hängt kenner dra. Do hängt ach kenner dra. Runner. Do hole mer uns noch s Fläschel. Joink. Wollt grad sage, do einer edles Scheißhaus eigerichtet, aber es sieht mer eher noch em Grill aus. So, was hat's dann hier noch? Diverse Kruscht. Beim halbe Hähnche liegt auch noch e Medikit rum. Die sin immer gut. Do bei dem Bandit hämmer noch e bissel was. En Lumpe. Do hämmer alles abgfleddert. Un do kommen dann noch die Schwärmerohre dazu, ne? Ja. Splittergranate, ja geil. Uff jeden Fall, gib her. Dann vom Fettsack gibt's auch en Lappe. Von dem auch noch. Ja, ja gut, Desinfektionsmittel is voll. Oh, Rohrbombe. Geil. En Molotow nemme mer ach sehr gern. Bandite hän immer recht gutes Zeug bei sich, muss ich sage. Verband hämmer jetzt leider voll. Genauso wie Desinfektionsmittel. Ja. Okay, dann muss ich jetzt halt noch 's Benzin finne un de Generator. Dann schaue mer mol, dass das noch was wird. Ah, do müsse mer anscheinend auch noch was. Okay. Was haben wir denn da? Wo verdammt nochmal soll ich jetzt eine Sicherung herkriegen? Okay. Sicherung. Oh je. Sicherung führt uns hier in den Bereich. Ja, kenne mer uns auch mol e bissel unnerstelle vor de Rege un so, ne? Okay, schauen wir uns mal um. Ja, do sieht's aus, als wär do was. Do zittert's auch ganz schä vom Controller. Ah. Wieder net. Nee, do gibt's ja irgendwas zum Zerschneide. Ah, do hätte mer auch noch en Eistieg gehabt. Pfifferling, geil. Ich liebe Pfifferlinge. Tja. Donewe gibt's auch Schachtel mit Nägel, aber die kenne mer uns so vom Zaun net einfach hole. Tja, wenn ich jetzt nur noch wüsst, wo... Ah, do is de Benzinkanister. Benzin. Ja. Warte mol, ne Gaul, do kenne mer uns auch noch en Wecker hole, oder was? Ja, en Wecker. Warte mol, irgendwo muss ja, ach ja, de Generator sei, genau. Dann mache mer nämlich do erscht mol rei. Dann mal los. Genau. Das wird reichen. Dann kenne mer bei dere Gelegenheit... Nicht hier lang. Ich weeß net, hier lang. Tunnel nach Westen. Schätze, dass Nero niemanden zur Küste lassen wollte. Gut. Das is auch der äußerste Punkt. Ich glaub, weiter nach Süde geht tatsächlich net. Okay, dann sollte mer hier noch die ganze Lautsprecher entferne. Wenn mer jetzt sowieso schon hier sin, ne? Kenne mer bei der Gelegenheit do hinne noch gucke. Aber ich muss sage, do hän sich die Bandite wirklich mol was gedacht bei dem Lager. Also wenn, dann hätt ich tatsächlich auch alte Nero-Kontrollpunkte in Beschlag genomme. Das erscheint mir auch wirklich klug und sinnvoll. So, dann sollte mer uns hier mol umgucke nochmol. Ob mer hier net möglicherweise auch nochmol was finden. An Lautsprecher oder so. Nee, das sieht mer net so aus, als wär hier was. Aber hier kenne mer auch nochmol reigucke, bei der Gelegenheit, ne? Wenn mer jetzt schon mol hier sin, kenne mer genauso gut gucke. Ja, do is jede Menge Scheiß noch. Kleines Rohrle. Ah, Munition. Super, 4 Präzision, 90 Maschinepistole. Okay, do hängt mol ausnahmsweise niemand als Dekoration lustig rum. Alles cool. Was ist es? Was is es? Zeig's mir. Ich seh hier leider nix. Ah, hier komm ich einfach so rei. Okay. Do gibt's auch nochmol Benzin. Ah, dort drauße. Okay, verstehe. Gibt's auch nochmol Munition. Wunderbar. Hier, Na gut. Das muss dann wohl sein. Wo? Na, also. Oh oh. Das klingt aber net gut. Also in dem Ding ware mer jetzt drin, do war nix Tolles, aber hier muss dann das tolle Zeug sei. Okay, das führt uns dann wohl dort hie. Und hier müsste dann irgendwo die Sicherung sein, ne? Hier. Vermute ich, oder? Eine Sicherung. Jo. Ja. Alles klar. Dann bleibt ja nur noch der Trailer. Der war geknackt. Wahrscheinlich schon 's Wohnhaus. Und dann können mer hier rei. Ja, jetzt sind wir im Geschäft. Mhm. Ja, das sollte klappen. Dann brauche mer jetzt nur noch das Ding anzumache und dann schaue mer mal, ob mer alle Lautsprecher erwischt haben. Das is ja mittlerweile so en Hobbysport von mir, die Dinger net zu erwische. Kaputt. Kaputt. Na dann. Repariere mer's halt. Do is aber wirklich alles. Repariere, Benzin, Sicherung. Also do is wirklich alles. Okay, ich glaub, ich hab auch tatsächlich alles. Do können mer uns dann noch e bissel Schrott absnacke. Dann müsste das jetzt eigentlich funktioniere hier, ne? Kein Strom. Ach, Scheiße. Ja, kein Strom. Hallo? Hab ich doch gemacht. Komm schon. Klatsch. Jetzt aber. Ne? Ja. Also, mal sehen. Gut, do is wieder so en Rekorder. Noch ein Nero-Rekorder. Alles abschalten. Was ist hier passiert? Sie werden denken, der Strom ist weg. Wie kommen wir hier raus? Wie soll... Wartet, bis sie abziehen. Scheiß Miliz. Schon meine zweite Begegnung mit den Wichsern. Okay. Ich schätze, Sie werden keine Leichendeponien mehr beaufsichtigen. Ja, und wissen Sie was? Ich werd's nicht vermissen. Kein Stück. Es war wie mit einer Sandschaufel die kommende Flut aufzuhalten. Absolute Zeitverschwendung. Wem sagen Sie das? Was werden Sie jetzt tun? Ich werde nicht zu den Wichsern überlaufen. So viel steht fest. Ich habe eine Übersichtskarte. Wir wollten Leichendeponien. Scheiß drauf. Sagen wir doch, was sie sind. Massengräber graben von hier bis nach Sea Rose Beach. Das ist mein Ziel. Sea Rose Beach. Okay. Warte mal. Jetzt is wieder Gesundheit dra. Ganz nett. Zur Küste. Kann ich mitkommen? Wieso eigentlich nicht? Ah, ein Nero-Injektor. Genau das, was ich brauche. Martin. Also, wie viele Notrationen haben Sie da drin? Spruce Lake, Nero-Kontrollpunkt zu 100 Prozent, gibt 2000 Erfahrung. Gibt noch e neues Level für mich, 700 für Wizard Island an Vertrauen, 75 Prozent das Ende der Welt. Das Wetter macht mir ganz schön zu schaffen. Naja, die Küste ist keine schlechte Idee. Ich hab noch keine schwimmenden Freaks gesehen. Ich hoffe, du hast es geschafft, Marty. Okay, jetzt hab ich wieder en Fertigkeitspunkt mehr. Dann, bla bla bla, Gesundheitscocktails, erhalte Ausdauer zurück, wenn du Schaden erleidest, is halt schon echt gut. Und, okay. Da hatten mer aber noch e paar andere Sache, ne? Die hab ich jetzt alle schon. Verbrauchst keine Konzentration mehr, wenn du eine Fernkampfwaffe nachlädst. Is natürlich auch geil. Verursachten Schaden durch Armbrustbolzen, reduziert Rückstoß, verbessert sofortige Erholung und Wirkung eines Konzentrationscocktails. Nahkampf. Jawohl, Schaden erhöhe. Home Run. Sehr schön. Okay. Gut, dann hätten mer auch das Camp gepackt, ihr liebe Leit. Bäh, der ganze Leicheberg hier. Verdeiwel. Ah, ih, do is es wieder, das Ding. Alter, geb das. Verdeiwel. Gibt noch e Kreischer-Ohr dafür. Da kommt se schon agebuckelt, die Kreischerin. Okay. Ups. Ich glaub, mir kommen do newe durch, ne? Okay, do will was zu mir, aber ich glaub, mir kommen ach so durch de Zaun donewe. Deiwel. Ja, hier. Ey, wer macht dann die schöne Geräusche? Wo bist dann? Ja. Ja, komm her. Ja. Kenne mer uns doch die Ohre absnacke und dann geht's wieder zurück zum Bike. Jetzt hämmer immerhin hier schon mal en Punkt. Do sind noch jede Menge Neschter, die Rabeneschter. Oder die Kräheneschter. Do hämmer Plündercamp und Kontrollpunkt. Dann kenne mer direkt hier wieder nach Diamond Lake zurück, wenn mer dann erscht mal beim Bike sind. Okay. So, immer kräftig weiter in die Richtung. Do hämmer's Bike abgeliefert. Warte mal. Wendekreis des Krebses und so. Gehn mer hier zurück zu dem Auto nochmal. Ui, das war aber grad noch so. Holen uns hier nochmal die Munition in dem Auto. Das wollt ich auf jeden Fall noch mache. Und ja, das sieht doch gut aus. Dann dürfte mer jetzt wieder voll sei. Yep. Dann kenne mer nämlich gleich mal die Schnellreise mache nach Diamond Lake. Jo, dann hämmer die ganze Episode eigentlich nur mit dem Camp verbrocht. Tut mer e bissel leed, dass mer net mehr gesehe ham, aber hey. Es war immerhin doppelt gemoppelt. Es war so, als hätte mer sowohl e Plünderercamp als auch en Nero-Kontrollpunkt und e kleeni Horde niedergemacht. Beschwere kann mer sich net. Do hämmer wirklich von allem was gebote kriegt. Er gehört zu Kouri. Aufmachen. Genau. Halt. Mir verschleudern erscht mal de ganze Scheiß. Hallo. Hallo, Sergeant. Bitteschön. Das war's erstmal. Dann. Jo. Tschüssel. Na, wie läuft's? Vorräte. Müsse mer nix hole. Do kenne mer uns doch einer hole. Das Ding kann ich nur empfehlen. Oh ja. Okay. Jo. Corporal. Corporal? Pass auf dich auf. Sarge. Servus. Okay, die Händler sind allesamt Sergeants, wie's aussieht. Wir gucken nochmal, ob mer hier irgendwo was Schickes uffülle können. Oder was Neues holen. Ja, das is zu teuer. Is auch zu teuer. Die Reefe sind auch zu teuer. Das Ding is zu teuer. Yes, das is halt alles viel zu teuer. Na, dann tankt mer halt für 170 kühle Cent nochmal noch. Hey, Corporal. Halt dein Bike im Auge. Ah, mein Bike is hier. Hey, Sarge. Gut, dann kriegt der Küchehändler auch noch was. Oh, do hämmer bestimmt auch noch jede Menge gute Scheiß, ne? Ja. So viel Tolles war das jetzt net, aber okay. Pfifferlinge, frische Pfifferlinge im Esse, das is immerhin ziemlich geil. Gut, Kouri, hier is die Sergeantsbinde. Captain, ich hab Ihren Mann gefunden, Anderson, und wie Sie sich dachten, er hatte sein Abzeichen noch. Er ist tot? Naja, sagen wir mal, er hat sich mit einem Rudel Wölfe angelegt, bevor ich ihn aufgespürt habe. Ein passendes Ende für einen Mörder und Dieb. Ja, Sir. Danke, Corporal. Wegtreten. Souvenirs, 720 Prozent. Diamond Lake 2750 Vertraue und 1700 Cent. Kopfgeldjäger zu 73 Prozent. Okay. Ja, immerhin, ne? Bin ich aber auch nochmal stark dafür, dass mer jetzt mal zum Mechaniker gehen und e bissel was verbrauchen. Womit kann ich dienen? Weil jetzt hämmer, glaub ich, genug Geld für e kleines Upgrade. Na gut, das kenne mer uns net hole, do hämmer net die Vertrauensstufe dazu, genauso wie hier mit dem Tank. Ja, das geht noch net. Dafür hämmer jetzt für 2300 Federung, reduzierte Schaden, das kann bei mir definitiv net schaden. Und das Ding, Reifen, ja gut, verbessert die Traktion. Sieht aber auch schon geil aus. Das sieht schon geil aus. Ja, das macht ja schon ziemlich ordentlich was, ne? Desto, ja gut. Komm. Schönes Stück Ausrüstung hast du da. Holen mer uns. Und da würd ich sage, wir machen jetzt noch die Schnellreise noch Wizard Island. Dann hämmer nämlich noch ganz schön viel vor uns. Schaue mer erscht mal, ob's in der Hauptstory noch was gibt. Wobei, wobei, wobei. Wisst was, mir können auch genauso gut do hie fahre. Und ich jetzt sage, ihr liebe Leit, wir sehen uns übermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Und machen uns dann uff de Weg zu denne Neschter. Dann könnt mer uns vielleicht, da bin ich mer net sicher, hä? Lieber hier die Neschter, hier die Neschter, die Nero-Kontrollstation, hier die Neschter, vielleicht nochmal die Kontrollstation und dann die Schnellreise nach Wizard Island. Das klingt doch noch enere schöne Rundreise und so Kleinigkeite müssen ach gemacht werre, find ich. Also, machen's gut und bis iwwermorje dann wieder. Eiern Yankee.